Урывак з паэмы «Сымон Музыка». У яго быў свет цікавы, свае вобразы, жыццё, і ў душы яго ўсе з'явы сваё мелі адбіццё. Так і праўда, непадобны быў Сымонка да другіх. Гэта быў хлапчук асобны, у яго вачах жывых думка нейкая бліскала, утаропіцца, глядзіць, і на губках смех, бывала, заблукае, задрыжыць. Бедны хлопчык быў загнаны, у бацькоў нялюбы сын, бо відочныя заганы і меў толькі ён адзін. Не такі, як усе дзеці, нейкі вырадак, дзіўны, нёс віну за ўсё на свеце, вінаваты без віны. З ім і дзеці не дружылі, не прымалі да гульні, і ў самоце прахадзілі веснавыя яго дні. І любіў ён адзіноту, бо так лепей было жыць. Тут ён мог сабе ў ахвоту песні пець і гаманіць. Вось улетку дык раздольна выйдзе з хаты ў поле, луг, цёпла ўсюды і прывольна. Многа сонца, чысты дух, на каменьчык сядзе ў збожжы, не схіснецца і маўчыць. Ловіць сэрцам спеў прыгожы, як жытцо загаманіць, як зазвоніць, заіграюць мушкі, конікі, жучкі і галоўкай заківаюць, засмяюцца васількі. Спеў у сэрцы адклікаўся, і так добренька было, што Сымонка сам смяяўся, усё смяялася, цвіло, заміраў тады хлапчынка, і здавалася яму, што ён знае, як травінка, сваю думае думу, што гаворыць жытні колас, і аб чым шуміць ячмень, і чаго спявае ў голас мушка, конік, авадзень, што ў гары над срэбрам жыта пее жаваранак той. Так прыгожа, самавіта, і за чым увысь блакіту ідзе ветрык пехатой, увысь тую, дзе хмурынкі над зямлёй плятуць вянкі. Ці ж не мілыя часінкі, ці ж не слаўныя дзянькі?